Sağ oluñız, qızlar, alğışlar, dostlar, daa bir kere bizim eñ dülber, eñ güzel, eñ büyük musafirlerimizge. Ve endi sözni bermege isteyim, bu insan asıl da er bir tedbirlerde buluna. Biz çoqusı mında olğanlar onı pek yahşı bile. Belli şairimiz, jurnalistimiz, keliñiz alğışlayıq Selâlet hanımnı. Sayğılı arqadaşlar! Men bellesem, mına men bu sahnağa çıqtım, menim sözlerim yigirminci sözler olur dep ümüt etem. Bilesiñ neçün? Çünki mına men çoq yerlerde bulunam, çoq adamlarnen körüşem. Elbette, mına bugün pek çoq sözler aytıldı. Men bellesem, taqıyada atta pamuq bile qalmadı. Lâkin bir-eki pamuçıq bar. Men şu pamuqlarnı sizge şimdi aytmaq isteyim. Birinci pamuqçıq. Siz bilesizmi, men jurnalistim, şaire degil, yazıcı. Ne içün er vaqıt meni şaire dep bileyler, lâkin menim aytqanım şaire. Amma men şiir yazmayım, çıñlar yazam. Lâkin bu merasimge men şiir yazıp keldim. Ne içün deseñiz, 25 yıl, çerik asır, bu pek balaban müddet. Em de ilk ve birinci kere açılğan mektep, men özüm mında kelip tanış oldım, samimiy müitte bulundım. Pek yahşı cemaat, men er vaqıt kele edim, şimdi elbette bir parça çoq çıqalmayım, amma er bir ocanıñ qıyafeti, Er bir ocanıñ sıması, em de eñ evelâ müdire Alime Smetlâyeva ve Fevziye Seydaliyeva, Alime Seytyagiyayeva, olar üç tanedir, men olar aqqında bek eyi fikirdem, çünki men olarnı, olar aqqında yazdım, lâkin qısmet etse, men üçünci, a, dörtünci kitap çıqarsam, mıtlaqa endi mına Ediye ve Alime aqqında yazıp, Kitapta çıqararım dep ümüt etem. Men sizge bir-eki kelime ketirmek isteyim. Bilesizmi, belli Rusiye fiziologı bar, Pavlov. Pavlov aytqan, Mektep özüniñ talebeleriniñ sayısınen belli degil, belli olmay, meşur olmay. O, Talebelerim şan-şüretinen meşğul ola degen sözleri men çoq yerlerde aytmağa mecburım. Bilesiñ neçün? Sayısı çoq ola. Amma mına siziñ mektebiñizde, siziñ cemaañızda, siziñ mezunlarıñıznen men bugün yaqından tanış oldım. Eñ evelâ oyun ustası. Sahna güzeli, bu Ernst Pırtıhov. Men onen qaç kereler körüştim, o aqiqaten sahna içün doğğan insan. Men onı yañılmay aytam. Çünki güzel oynağan, güzel yırlağan insanlar çoq doğmaylar. Ebet, böyle oynağan, yırlağan insanlar çoq, amma ayırılıp turğan derecede oynamaq, bu, men bellesem, Alla Taalânıñ bahşışıdır deyim. Endi. Endi, endi böyle acayip yırdan soñra biz mına Ayder ustamıznen epiñizni ister edik bu oyun meydanına davet etmege. Çoqtan berli oturamız da, çıqışlar olur, elbette, bizim ıstılatlar daa bitmedi, bizde daa çoq çıqışlar olacaq. Biz ayrı bir musafirlerimizni de bekleymiz. Lâkin şimdi Ayder ustamıznen beraberlikte er keske teklif etemiz, bu yerge çıqıp bir milliy oyunlarımıznı köşemege. Buyurıñız! Oynaymız, şeñleymiz bugün. Hoppa! Mezunlar, ocalar, musafirler, epimiz turıñız. Hoppa! Hayda maşallah! Hayda maşallah! maşallah, dünyağa... Baq qardaşım, eline gel qardaşım, Neşe bir sana al qardaşım, Gel oyna. Sağ qardaşım, Oğlunu boyuna sil qardaşım, Canım feda yoluna qardaşım, Mutlu insanlara. Dünyaya geldik bir kere, Kavgayı bırak hem mutlu şarkıyı söyle, Sevdikçe güller hep şere. Mutluluklar bir olsun kalbe birlikte dünyaya geldik bir kere. Kavgayı bırak hem mutlu şarkıyı söyle, Sevdikçe güller hep şere. Mutluluklar bir olsun kalbe birlikte. Eller maşallah. Kardeşim, eline ver bana gel kardeşim. Neşe getiririm sana al kardeşim. Yeni gün oyna. Sağ kardeşim, kolunu boyuna sev kardeşim. Canım feda yoluna Sağ kardeşim, mutlu insanlar. Dünyaya geldim bir kere. Kavgayı bırak hem mutlu şarkıyı söyle. Sevdikçe güller hep şere. Mutluluklar bir olsun kalbe. Dünyaya geldim. Sil-Sebil ansambli sizler içün! Ay, maşallah! Özlerinen beraberlikte bizlerge daa bir kere bu bayram müitini tolusınen sezmege tırışacaqlar. Buyurıñız, bayram yırı!